Koktwi sal horni kirimasingcha bangkundri tei nobar watwio bai bai khe Teliamura Duski amchaini kwbangma lukurokni nok huk. Nok huk kobonjaknai nukhungni lukurokni bagwi Dukhai Chandra rwngnogo swnamjakha tongthai sibir. Phiyaba sak dukhu manairokni bagwi kwrwi sak hamni mungsa sepsap. Biyalo kwlaijak lukurokno nainani bagwi tang salo amchaio thangwi sogwikha NEIDP mothani adongrok. Koktwi sal horni kirimasingcha bangkundri tei nobar watwio Teliamura Duski amchaini bo bai baikha kwbangma lukurokni nok huk tei buphang waphangrok. Kwmakha kwbangma lukurokni tongthai tei chamung nwngmungrok. Duskini Dukhai Jomodar Para, Mongol Chandra Para, Tingoria Para, Ramkrishna Para, Biswanath Para tei Pusia Parani bebagwi 84 nukhungni bororokni kwmakha nok huk tei tongthai. Nok huk kobonjaknai nukhungni lukurokni bagwi Dukhai Chandra rwngnogo swnamjakha tongthai sibir. Phiyaba sak dukhu manairokni bagwi haste haphangni bwkhaktwi kwrwi sak hamni mungsa sepsap. Obo bai belai jwngjalo kwlaijak tongthai sibiro tongnai lukurok. Watwi kisa kisa phaikha, hwnkhe nokbar phaikha sipchaui. Ei sipchai phaikha hwnkhe at kaisa waisa bai tisa chai sipkha, wngko bai ako bai. O wngko bai phaklai bai ako bai ta. Hwnkhe tisa chakha hwnkhe tei waisa khiklai rwkha ah jaga jaga. Hwnkhe tei waisa tisa chakha hwnkhe twlang thaka. Twlang thaka hwnkhe no o thaichuk bedek ebra rwkha ta khiklaiwi. Hwnkhe chwng khe bo khalai phaiwi yang doglamo doga phiyokna nai bo phiyok malaiya doi nongkhorlai maya wnglai tongkha. Hwnkhe oino oino khe phiyogwi nongkhorwi phaiwi nukao joma khai tonglaikha ta. Hwnkhe a kwlwino bo oinai khe ri dului ahaino ma tonlaikha ta. Thakliya tai doi nokbar bo hwnkhe buini ayang bo thang maliya. Lamao bo bel bwlai thaichuk ko bel bwthai mangso kwrai tongo hwnkhe thang maliya. Hwnkhe arono bachalai ma tongkha ta nukao mangno. Nok bai mani current bai saka berai phaijakha. Khari maliya. Aro babai ma tongkha ta. Hwnkhe olo swba naikha nono aro? Chwrairok se yak songwi naha swba ano bus maliya. Hwnkhe doctor rok do naijakha? Naijaya kho. Doctor rok kuno oro phaiya kuno rokno nainani? Phaiya, nukya. Miya sari do nokbar watwi phai sini oro 6ta ni kisa light drop rok wngkhana. Hwnkhe nokbar phai sini je nok bukhrum mani sukruk khibaikha. Hwnkhe chwng buino aro kharkha, kharya koi chwng oinai khe chwng yokkha. Yokmani bisingo chwng iko o Dukhai Jomdar school o no chwng Soronarthi hinwi chwng o jaga o tini phungni simi na, aisik siring simi na chwng o jaga phailai. Joto. Bwswk poribar rok wngna? Chwngni 38 poribar kabo, emni members rok khai to aswk mane kaham khe chwng bo sasuk maio khuba. Emni para bo gilama hwnkhe chini Dukhai Jomdar, Tingoria, Mongol Chandra Para, tarpore Nishan Chandra Para, tarpore Ramkrishna Para de, hintam bo, aborok miliwi chwng jotono o jaga o chwng tabuk Poisa Para rok tongo. Ado chwng joto mili tabuk o jaga o chwng soronarthi khlai tongkha. Hwnkhe tabuk jora twi norokno haphangni kebo naiphainai do phaikha ba khakchang rimani kok do saphaikha? Saphaikha, chwngno jotono saphaikha, tamoni hwnba prothom hwnkhe chini Teliamura ni BDO sir phaikha, hwnkhe BDO saheb phaima pore chini MLA jwk phaikha, hwnkhe MLA jwk je phaiwi o jaga o chwngno motamuti ekdom mane success no motamuti khai tongra kha, chwngno je chamung riwi kwlangkha, nwngmung riwi kwlangkha, tabuk iko chini tabuk sokpainai. Masa dukhu mankha hinto iko, yang iko, Tingoria ni hinwi kaisa chwngno sakha. Hwnkhe aboni doctor rok? Aboni doctor rok khe to tabuk to bithi bwthai rok bahai? Abo to tabuk jora to sokpaiya kho, emni tabuk iko boni bithi, sakrumani bithi rok hinwi nainani rok emni thalai. Chini local ni je samung tang tongnai rok. Kami boro? Dukhai Jomdar Para. Dukhai Jomdar. Miya horo tamo wngkha? Jono kisa sai khna. Miya horo hwnkhe chini nok wngkha ui taisi son nukhungni son pisari kwlang thangma khe hwnkhe nok rok watwi manjagwi ani cherai bo watwi manjajak. O, hwnkhe dukhu rok do manlai kheno? Dukhu to maya, haiphano cherai kongrai manwi kuchuk tongo, hwnkhe tak rang puisa kwrwi abono. Miya phaimaliya, hwnkhe iko ani babu bo yago hamya yak. Kam khai rang kwrwi khe yang bo thana na tisongni bo nuka rok kwrwi kha, hwnkhe kun jaga thanani kwrwi kha, a kichigo no chwng tong tongkha. Oro tabuk chamung humung rok bahai haphangni phasing twi norokno rijagwi do tong? Ri phaikha. Oh, hwnkhe doctor rok le twi phai sokpaikha norokno, twi naiphikha? Naiphaiya, doctor rok sokpaiya kho. Tang sal sarigo amchaini biyalo kwlaijak lukurokno nainani bagwi Duski amchaio thangwi sogwikha NEIDP mothani haste tangphang Jopu Debbarma, mothani tangphang Utpal Debbarma tei Amit Debbarma akosong. Chwng tini oro Dukhai Jomadar kami parao phai nukphaikha je oro kamini bororok kwbangma nukhung hukung miya watwi kotor, nokbar kotor phaima bai nok nukhung rok bai kwlaiwi belai khe birman manjak o kamini bororok. Tini chwng borokni dukhu kostono nugwi chini bwkhao mukti kwlaikha. Phiyaba omswk bosor chini bororok ni bagwi bosor burum burum government ni hote scheme offer tongo, jotono no nok huk rijaknani bagwi je sorkarni scheme tongmani, o scheme ni hote borokno nok huk tangwi rijakya, amo hai khlai chwng tini o kamingo nukphaikha. Hwnkhe amo sorkari babe abono kwtal scheme eba jotono je nok huk baijakni bagwi borokno jotono no nok tangwi rinani abo sorkari babe bebostha khlainani wngthun, amo chwng chini party ni torof the chwng amo dabi tisanai. Tei chwng tini oro nukphaimani je dukho kosto borokni birmano nugwi chwng uansukha, tei chwng chini party ni torof theke chwng borokno joto mansak chwng chubachu khlainani bagwi chwng chaitoknai. Duskini simi Sitmoi Koloini kokthum chini khorang.